Halo, selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Apa kabar semua? Terima kasih karena bersama dengan saya terus di dalam channel ini. Pagi ini ada rangkuman berita yang paling hangat berlaku di seluruh negara, khususnya dalam Parlimen Malaysia. Jangan tinggalkan saya, terus bersama dengan saya. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Terima kasih karena terus bersama dengan saya. Kemarin kita digemparkan dengan satu pendedahan berita yang sangat panas di dalam parlimen. Ini melibatkan tentang warna kulit dan bedak. Bagi yang ada mengikuti persidangan Dewan Rakyat di parlimen, Anda pasti tahu tentang hal ini, yaitu tentang timbulnya perkataan gelap tak boleh lihat dan juga penggunaan bedak untuk memutihkan kulit. Ini sesuatu yang pada pendapat saya tidaklah sangat baik untuk kita sebagai netizen melihatnya berlaku di dalam parlimen. Apapun alasan yang telah diberikan, kita tidak dapat terima perkara itu berlaku di dalam parlimen. Karena meskipun ada sudah penjelasan, sudah ditarik balik, sudah dimohon maaf, tapi kita rasa perkara itu tidak boleh berulang-ulang. Dan apa yang telah berlaku, kita ingin memuji, memberikan kredit, bukan karena kita mau menjilatkan, bukan karena kita mau dedakkan, bukan karena kita minat sangat dengan orang itu kan, tapi kita mau bagikan kredit yang terbaik untuk orang-orang yang berhati mulia, yang baik-baiklah ya apa yang telah dilakukan mereka. Saya ingin bacakan kepada kamu semua satu isu, satu berita yang terkini yang berlaku di sekitar parlimen kemarin. Kita ingin berikan kredit kepada Khairi Jamaluddin. Ini orang Iron Man. Apa yang berlaku? Khairi mengatakan berhubung kait dengan penggunaan perkataan gelap dan bedak itu. Apa komen Anda? Jangan lupa tinggalkan komen Anda tentang isu pada pagi ini, bedak dan gelap ini. Khairi Jamaluddin mengatakan bahwa BN akan bincang cara baiki adab berbahasan ahli parlimen. Jadi ini sesuatu berita yang baik untuk kita semua rakyat Malaysia. Kita dapat melihat perkara ini sepatutnya. Sudah lama dalam channel saya, sudah lama di dalam perdebatan netizen yang ada di seluruh Malaysia mengatakan, mencadangkan netizen rakyat Malaysia mencadangkan supaya diwujudkan satu garis panduan supaya semua atok kah, abah kah, angah kah, along kah, taklong kah, apakah YB kah, YB kah, apapun yang ada di Dewan Rakyat, mereka menjaga adab dan tata susila dalam perbahasan di Dewan Rakyat. Kita ingin bacakan sedikit berita tentang ini. Ahli Parlimen Rembau Khairi Jamaluddin berkata, BN akan mengadakan perbincangan dalaman untuk mencari kaedah lebih baik memperbaiki adab perbahasan di parlimen selepas timbul isu warna kulit dalam sidang Dewan Rakyat semalam. Perbahasan parlimen selalu tegas, tetapi kita mesti membezakan jawapan yang cerdik dengan tajam, keras dengan penyataan perkauman ataupun seksis umur, tulis Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi di Twitternya hari ini. Semalam isu warna kulit menjadi perdebatan. Ya betul, kalau kamu ada lihat ini sampai ditangguh itu Dewan Rakyat karena perdebatan tentang warna kulit tersebut. Semalam isu warna kulit menjadi perdebatan ketika Kasturi Pato PH Batukawan berucap dan Abdul Aziz Abdul Rahim PN Baling berkata gelap dan tak nampak dan pakailah bedak. Aziz berkata demikian, beliau tiada niat menggelar sesiapa gelap kerana beliau pernah duduk di tempat Kasturi dan didakmanya mempunyai isu pencahayaan. Aziz akur dengan arahan speaker Azhar Harun dan menarik balik serta memohon maaf atas sindiran warna kulit yang mencetuskan kekecohan pada hari pertama Dewan Rakyat bersidang. So, pada pendapat saya, ini sesuatu yang sangat baik. Tahniah kepada Khairi Jamaluddin sebab mengambil langkah yang proaktif, progresif untuk coba mengetengahkan pendapat netizen. Ini pendapat netizen sebenarnya, bukan Khairi semata-mata, tapi pendapat rakyat Malaysia supaya dapat ditegah, dapat dikekang, dapat dihentikan amalan-amalan seperti ini. Sebab ingatlah, apa yang dibuat oleh pemimpin mungkin akan dilakukan juga oleh para netizen. Bak kata pepatah, kemana uah tumpah kalau bukan ke nasi? Bapa borek anak rintik, bab guru kencing berlari,
pelajar kencing berjalan. Begitu kan? Nggak tahulah kamu. Terpulang pada kamu semua untuk menerjemahkannya, menganalisiskannya. Dan jangan lupa berikan komen Anda tentang isu warna kulit ini yang telah timbul di dalam parlimen. Kita bersyukur sebab isu ini sudah selesai, dianggap selesai dengan kebijaksanaan Speaker Dewan Rakyat yang baru yang telah mengambil inisiatif untuk menasihati PN ataupun MP daripada Baling supaya menarik balik dan memohon maaf. So itu telah dianggap selesai. Walau bagaimanapun ada satu isu baru yang telah saya bacakan pagi ini, yaitu Syed Saddiq dipersenda di Dewan Rakyat. Syed Saddiq dan Tun Mahathir kali ini benar-benar kena asak di parlimen. Kamu sudah tengok, apa pendapat kamu? Diasak dengan begitu teruk sekali. Saya tidak tolong Tun Mahathir, saya pun tidak tolong Syed Saddiq, tapi saya hanya sampaikan kepada kamu isu yang hangat ini. Apa yang berlaku? Syed Saddiq digelar sebagai cucu. Ramai netizen agak simpati dengan dalam berita, dalam blog, dalam Facebook, dalam Twitter ada mengatakan bahwa Syed Saddiq mendapat simpati kerana diasak teruk di Dewan Rakyat. Apabila beliau cuba mencelah atau memberikan pendapat, pandangan dalam perbahasan, semua ataupun beramai MP ahli parlimen yang mengaju ataupun mengejek beliau dengan perkataan cucu. Diam semua, cucu nak mencela, cucu nak mencela. Jadi ini sesuatu yang tidak dibenarkan dan dalam parlimen sebenarnya karena ia melibatkan umur. Selain itu, Tun Mahathir juga dapat asakan yang sangat teruk juga. Kita hampir takut dia pengsan. Tun Mahathir pengsan karena kemarin keluar di dalam Facebook saya, dalam Twitter saya, di dalam saya punya Messenger, ada orang cuba-cuba menakutkan saya. Mereka katakan Tun Mahathir pengsan di Dewan Parlimen bersama dengan Syed Saddiq. Saya pergi cek, rupa-rupanya tiada. Itu semua tidak berlaku sebab ya, saya percaya Tun Mahathir memang sedia. Dan apa yang berlaku di dalam berita ini, Syed Saddiq telah digelar cucu-cucu nak mencela cucu. Jadi ini dikeluarkan, perkataan ini keluar daripada mulut masih yang sama daripada Baling, yaitu Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim. Kemudiannya tanya Atuk, merujuk kepada Atuk, kenapa dia letak jawatan boleh mencela, tanya Syed Saddiq sebelum Noh sekali lagi mencela bagi cucu-cucu nak mencela. Noh Omar rupa-rupanya yang mencela, mengatakan cucu-cucu nak mencela. Dan Tun Mahathir pula dirujuk sebagai Atuk. Semua ini tidak sepatutnya berlaku di dalam Dewan Parlimen, Dewan Rakyat, kerana jelas di dalam kitab parlimen tidak boleh menggunakan perkataan-perkataan yang menggambarkan umur ataupun seksis ataupun perkauman. So, ialah itu semua tidak sepatutnya berlaku. Tapi saya mau bacakan kepada kamu semua, ada satu yang paling hebat yang saya suka di sini. Tajuk berita ini adalah daripada mykmu.net. Dia nyatakan ini. Boleh nampak? Netizen, jawaban kepada netizen yang simpati terhadap Syed Saddiq. Oke, saya bacakan kepada kamu. Dewan Rakyat adalah tempat pergaduhan politik dan dasar mengikut peraturan konvensi dan budi bicara yang dipertua Dewan. Ini ditulis oleh Abdul Jalil Baker daripada mykmu.net. Beliau mengatakan bahwa Dewan Rakyat itu tempat pergaduhan untuk ahli politik, bukan begaduh yang realitinya begaduh lah, tapi untuk mereka berdebat secara adil. Adil untuk membicara soal etika, adab, dan kesopanan wakil rakyat. Namun untuk berlaku adil juga, jika Dewan Rakyat sekadar forum akademik tanpa sindiran, sinisan, dan kritikan tajam, maka tiada siapa yang peduli atau ambil peduli. Justru Dewan Rakyat bukan tempat untuk Anda mencari simpati sebagai wakil rakyat termuda atau tertua. Ia tempat heavyweight politik beradu pemikiran dan satira politik. Selama 22 bulan lalu, Najib Razak bukan sahaja menerima sindiran dan sinisan, malah dituduh dengan berbagai tuduhan dalam ucapan pemimpin tertua dan termuda Dewan Rakyat.
Kamu pun mesti paham siapa itu pemimpin tertua dan siapa pemimpin termuda di Dewan Rakyat. Apakah Najib yang berusia 69 tahun bukan orang tua yang perlu dihormati? Realitinya, jika Anda mau penghormatan sebagai orang tua yang lemah, maka duduklah di masjid dan rumah kenduri. Waduh, panas ini. Dia bilang beginilah, kalau kita kasih kesimpulan dia, secara realitinya penulis ini mengatakan bahwa kalau kau sudah tua dan kau rasa kau lemah dan kau mau penghormatan, tidak payah duduk di Dewan Rakyat. Duduklah di masjid atau rumah kenduri. Jadi ini merujuk kepada orang yang paling tua di Dewan Rakyat ini mungkin, yaitu Tun Mahathir. Karena ramai orang di dalam channel saya, ramai orang di dalam komen-komen di dalam Facebook, di dalam Twitter, mereka banyak menyarankan supaya Tun Mahathir cepat-cepatlah bertobat, cepat-cepatlah berehat, cepat-cepatlah pergi ke masjid, cepat-cepatlah mengumpul pahala, karena umurnya yang sudah lanjut dan kita pun tidak tahu bila-bila dia akan dipanggil Tuhan, mereka katakan. Tapi sebenarnya pada pendapat saya, umur ini kita tidak boleh jangka. Ada orang umur 21 tahun duluan dipanggil Tuhan. Ada orang umur 96 tahun tidak dipanggil-panggil Tuhan. Jadi kita pun tidak tahu bila. Jangan kita mendoakan yang jahat-jahat, kita doakan yang baik-baik saja. Saya sambung lagi. Jika Anda mahu anak muda diberi peluang berucap tanpa gangguan, maka masuklah ke dalam rancangan debat university atau forum akademik. Dewan Rakyat bukan tempat meraih simpati berdasarkan usia. Anda memilih berada di situ. Ini sesuatu yang sangat bagus. Bercakap tentang adab di dalam Dewan Parlemen ataupun Dewan Rakyat, penulis ini mengatakan memang biasa. Di mana-mana Dewan Rakyat Parlemen akan ada berlaku perdebatan yang keras, yang tajam, sinisan, supaya Anda ambil peduli. Telinga ini kalau tidak ada yang tajam, tidak ada yang pedas, tidak ada sindiran, tidak pandai mendengar. Betul. Kalau tidak kena marah oleh mama, tidak didengar itu nasihat. Tapi kalau sudah kena marah, baru mendengar. Betul atau tidak? Kamu setuju atau tidak? Jadi penulis ini mengatakan kalau tidak suka karena sindir, kalau tidak suka karena marah, kalau tidak suka karena karena kutuk apa semua, jangan masuk di dalam Dewan Parlemen, pilih debat university atau forum akademik. Ini lucu. Dan yang paling menarik, dia bilang bukan orang yang paksa kau masuk di dalam Dewan Parlemen itu, tapi itu semua tentang pilihan. Kau yang memilih, Anda memilih untuk berada di situ. Jadi khusus kepada Said Sadiq yang dirujuk di sini tentang usia muda ini yang dapat simpani daripada netizen, benarlah itu. Anda yang memilih untuk berada di situ, kena tahan lasaklah. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.